drugs dok loi, odokké Chandan Pegu ké জীৱন কাহিনীটোক লৈ, odokké আদি মিচিং dok যি সম্বন্ধ আছে। Dorsang dok main ortho hoise umudorna na, kintu ami Hi, hello, kumrígsudung appíng Mising réngam sé, ngo Krishna Pegu Vlog YouTube channel sopé. Silo guys, ngo sé kaige dupé langkut background sé, district library sé dung. Silo ngolukké dorsang lokké premiere show dung, émpila silo kangkap gídung. Arang lopé gíla léngkan je kapé kabian video dém end pé katíl lulangka. Odokké Anup Gan kídí dé subscribe bilangka. Go. Odokké guys, ngolukké dorsang movie sok script writer ngolukké Binod Kumbang kai bin ngolukké bumsi ríksuboye, kapé kabiye je video dém end pé katíl lulangka. Guys, odokké film kangkap gídu so, odokké artist ako ríksuto, Migang Bhuban Misom, odokké mim kangkin subo polai. Kapé? Silo excited? Excited বহুত আছে আৰু দৰচাং মুভিখন aipé kapo émna kadung, odokké sobo family member আৰু kangkap gíné appíng ngolu kumpalík dubo na, aiyopé kabilangka na dorsang sé, odokké comment ko bibito puna. Odokké guys, dolu dolu lain puja rokké léngkan je kupé, odokké premiere show dém so district library so léngkan porung. Odokké arang olop gíla léngkan je, odokké kapé kabiye je appíng léngkan je katíl lu. Odokké guys, supak ngolukké sir ríksuye, sir kapé? Kumpasudung. Dorsang movie kangkap gídung, ummapé dorsap lagidag émna médung. Kangkémara cinema sém বহুত শুনি আছো যে cinema dé kapo lagidag émna. So, édém kangkap gídung, kanggela nolum appíngém lékoda lubiyeku kapé idag. Sir, dorsa dok karon dokkon mane? Umu dorsang ai okkoye? Dorsa dé moi kinmara, ngok mote dorsang émyé mílo ngolu এটা জুই আহি umma kap dorsa rak দিয়ে। Édém ইয়াত নিশ্চয় এটা কাহিনী আছে চাগে émna médung. Moi concept dém ayam kinmara. Kapo pai ai. Kanggela lubiyeku dorsang dok uddesho dok kabi. Odokké guys, video dém last pé katíl luto, lédung kinyépé dorsa dok karon dokkon. Odokké Yoksakuli sir, kapé? Excited ajo lupoti. Nok channel dé okko eso ngo kinmara. Krishna Pegu Vlog émna ro. Krishna Pegu Vlog. Appíngém kumrígsudung, ngo Yoksakuli. Dorsang cinema sé réngam aralo CMC lo drugs dé aidupé ngoluk sinsang aralo démpé aimané kaiko tinam émpé inéko gíadu, émpé médé umudorpé so dorabomna gídu. Édé umudorpé dorabomna gínam dém na, opak dorsal gíbom. Léduko dorbar ra gíya song, Mising réngam song ukuk ye song. Sisané kolijakom ugam ye song. Kinmai. Édém kinnama, gotike supak jitu kabek done, supak anu so. Émpila na édém mala cinema song atu, émpila odokké. Aga ko umma odokké édé uksan momapé, kolijangém uksan momapé, kapé bosailai. Édém mala na appíng kangkap gíbila. Ngolukké dorsang movie rok main gunda debo. নমস্কাৰ দেই। Kapé ka sir? Aido, aido. Dokké channel? Ngok channel dok amin Krishna Pegu Vlog émna ro. Krishna Pegu Vlog. Vlog, আচ্ছা। Silo excited na lupoti ag video silo kasuyeku? Excited বুলিবলৈ একো নাই। চিনেমাটো আমি কৰোঁৱেই। ৰাইজে কিমান সহযোগিতা কৰিব সেইটোৱে ডাঙৰ কথা। আৰু আমি ভাবোঁ cinema industry develop হ'বৰ কাৰণে আমি যিমান কষ্ট কৰিছোঁ, ngoluk মেহনত তাতো সেইটো যায়। Binod kai, Yoksa kai, এই ভাইটি গামৰ মেহনতটো অলপ বেলেগ। Mar doton. Industry, Mising industry কেনেকৈ ডেভেলপ হ'ব লাগে সেইটোৱে চিন্তা কৰোঁ। আমি কোনোবা কাৰোবাৰ নিচিনা নহয়, আমাৰ কথাটো বেলেগ। Mar doton. Ajo ko film dok dialogue ekta ko lute. Assam का बच्चा लोग को तो ड्रग्स मिला के ही छोड़ेगा। साथी, ये माल असली है क्या? Thank you. Lédung ríksulangka baru.